Paunakte bung 2. Pilna kipahmante. Ka tapa, ka thute na san a, ka thupiakte nang a na kholkhawm leh. Huchia pilna lam a na bil na doh a, theihsiamna lam a na lung na suk leh. Ahi, theihkakna na sap a, theihsiamna ding a na aw na suah leh, dangka bang a huai na zon a, gousel bang a huai na zon leh. Huchiin Toupa kihtakna na theisiam ding a, Pathian theihna na mu ding hi. Toupan lah pilna a pe ngal a, a kam akipanin theihna leh theihsiamna a hongpai hi. Midik adingin pilna a hoih a kholkhawm a, muanhuaina a omte, amaute adingin lum ahi. Vaihawmna lampite a ven theihna dingin, a mi siangthoute lampi a hawi theihna dingin. Huchiin diktatna leh vaihawmna na theisiam ding a, huan hawmsiamna ahi lampi hoih chiteng. Na lungtang sungah pilna a hong lut ding a, huan na kha adingin theihna a nuam ding hi. Ngentelna in nang a hon veng ding a, theihsiamna in nang a hon kem ding hi. Gilou lampi akipan a hon hunkhe ding, mi thil hoihlou gente akipan. Lampi tangte mangngilh, khomial lampite a pai ding, gilou hih ding a kipak a, gilou hoihlouhna a nuamsa, a lampite ua kawi a, a lampite ua dikloute. Numei lamdang akipan nang hon hun ding, mikhualnu a thute toh, a maitang phatnu akipan amah mahin. Aman a tuailai lawm a nusia a, a Pathian thukhun a mangngilh hi. A inn in sihna lampi a doh a, a lampiten misi lampi. Amah kia a hoh kuamah a kik nawn kei ua, kuamah in a hinna in hinna lampite a pha zou sam kei uhi. Mi hoihte lampi a na pai theih a, mi diktatte lampi a na zuih theihna dingin, mi tangte gamsung a teng ding ahi ua, huan a sungah mi hoihkimte a om tawntung ding uh. Himahleh giloute gam akipan satkhiak in a om ding ua, huan lepchiah tak a hihte huai akipan zungkalh khiak in a om ding uhi.